बसाइ चलायो Apa kita tongan ang tawi? Ay, ko de. Motor tung juga bin blanket orang tong tulis ni kau. Kemondi ko kenapa talang punya sini teman menaruh wong kau di nang le kenapa ko kenapa pasti. Ay basab le Moka ko sa sana sumtong punta bo. Moka han ke bo kam ka ba kam tung tanya ka ba kanya. apa kamu terus saya sih bro Ada. Ma bai tam ma. Abok si. Nei soka ang thang sagi na ko malai mi sejala bijak ko malai ro ko na. Ang se ang thang thai khai. Khai le tong bo phirok tong thang ko na ang tong siak ko. Dong la di ai cho di. oh itu sih mana ini bro Tôi học rồi nhé. Tôi học rồi bắt đầu ăn xịt. ang kaksangkha cinta ko ani gusini klayo tino in Bashi Jamatia boni obasta belai handi ang khanaka kel boni nauro phaide fika bo belai kharang hingsa patiti condition kuno rang puja kerei waisa masa ya mahin tongkha boni nauro belai hamya ang phaide fika te ang belai khwan so boni bagi tam khaiman khaimya ang waso tongo te jing boni khasu bakha boni rikutung ra karo kombol lok bisa pai rokha tini jing saimano tini non Bashi Jamatia bo sotik chini hadopona hamjago joto saimano khiaba tak boni condition belai hamya boni bagi jing joto no bana macho banai botak bo kisa mental haing tong hai khanago bo boni tong chamuro kisa darai tongkha oboisoi bo mental bon depression kaji bong khana rang puja obab tei buhi bu thui thangka thanai obogo abong boni belai depression boni bagai ang boni poribar do phaina fika phiaba biang thang boy malai malia duje sukmana amor chuai chuwaka tei thinango in future naini bo ambaka chuwama ani sarkar top থেকে যে মানসা বনি ফ্যামিলি no ang subana bagai ang chesta kene hambai